现在就让我们一起来欣赏客家音乐。Hi, I'm Joseph Lin, and it's time for another Hakka song on Icrt. Here is artist Huang Yuhan, who comes from a bicultural background. She is Hakka Indonesian, and therefore she uses the song Yusik Unik Someday to portray the beauty of the Hakka culture and also change how people perceive new immigrants in Taiwan. Let's take a listen. 一条狗狗可以挂在天堂，你工作谁全部按萨吗？有个照条诶，在树迷有了，进来进到给，大家欢喜给早上，做本意强用，给本意没强用，有时有你爱记得上面快乐。做本意强用，给本意没强用，有时有你就摆宽到天空。谁在草坪，forum冲顺呀，有个扎土诶，在森林有了，进来进到给，大家快乐给早上。这首歌是黄雨涵的作品，叫做 Yusik Unik， 也就是总有一天的意思哦。爸爸是客家人，妈妈则是印尼华人，因此呢，透过他的歌呢，想要改变社会对新住民的刻板印象，以及传达不一样的家乡文化。希望大家喜欢喽。All right, another great Hakka song on ICRT. I'm Joseph Lin. See you next time. 客家风情由客家委员会监制。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.